Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ar báiyain ókkol, murubbi ókkol, ulama ekram ókkol, onora beggún bála asó buli acá gorir. Ze Dil Muhammod ibár hotá hoiyé de, Dil Muhammod ibá óilde Mongdur uttore ziyán niki Cátkinna fara asé, Amme Nai Nemre Sekkenga. Narayan Chowon Sekkenga asé de, Sekkenga Paing. Tóile Gañrotubil bade Cátkinna fara, Cátkinna fara bade Renong Asa, ziyán niki Renong Asa bade Cáf Bazar, ziyán Thammen Asa hoó, yían eriya. Toi ibá Cátkinna farar Dil Muhammod. Toi ibá ek kelas fonná yó no foré, toi ibáre Boholom Dil Muhammod hoitó, añárar uttor saidor maincé. Toi ibár bafor nam óilde Mocu Ali. Toi ibár hotá hoiyó de no onora. Toi ibá óilde uggúa, foóila íte kúra tura sodori goittó, Bangladec loiyóre, Tomru loiyóre acá zaba goittó, tar hoicca halor hotá hoiddé. Tóile uggúa Cátkinna farar uggúa Suleman hoiyóre uggúa murubbi accíl, íbar fua uggúa Duainna Rocid hoiyóre accíl, Backudole Rocid, ehón Rengunot táke, íbar bái uggúa Soiyod Nur hoi digri asé, ítaró háilla. Tóile ekkán Lunthing maramarir mamela loi Cátkinna farar zuún niki dhaidhór elómdar murubbi ókkol asé, tará zetar mazé asami boni giyói, kessú manúic ziyól fori giyói, íte sakoré eçé, óijje sakoré eçé ailla táito. Ukkúaça sak uggúa Sothóinga accíl, Sothóingaré eçé ailla táito, Sothóinga yá ukkúaça, Sothóingar fúañti gáñthi thuñthi zaiyóre, kessú hotábattára cíkiyóre, tóile aziya koumor muúntu lidhar kúalar diri. Toi ibár itihas óilde eddúr. Há, ji, ji, ibá Dil Muhammod. Ibá óilde Mongdur uttore Cátkinna farar. Tar bafor nam óilde Mocu Ali. Toi tar bafor hálot fúniba né, ítar bafe óilde fisóttu uggúa, dháhor mane ki maiyafua, óde bekka bua Abdul Nobir mazé uggúa goróni goittó, maiyafua uggúare fet bazai diyóre, maiyafua íba loi só 2001 salot né naki 2002-or mazé, Bangladecót aigil goi, Bangladecót aiyóre Ali Hodom ne Lamari eçe hoçé táke, ítar baf aij foijjonto asé. Toi ítara dui bái, ar uggúa asé hala gorí ítar bái. Toi ín itihas asé. Toi íte, Cátkinna farar kessú kessú gom gom maincóre bout mane ki fita laiyé de asé. Foroborti zetar mazé manúic ún, zetar mazé gobormentor torfóttu zetar mazé cúru ói giyói, tóile ítare giya yá hoón Munifore giya dhaha foré hoó de, ar ino fari bandiri foddor hoó de, toi bandire salam dito deri. Toi yá, ítare kemor itihas ki zanibo? Íta hailla binna aiccé de manúic. Toi ziyól Mongdur mazé ziyól foriyóre, ziyólottún aiyóre, íte indirect hoçé no zagói, hoçé no zagói, manúic zetar mazé nai, hoçé no zagói, íta Mongdur mazé táikke. Toi íte hoçé na tákar gáñthi zaito de, ítattú kessú nem nemu bomu, baade ói thana cók zaito de, kessú dhoóñr dhoóñr ki ókkol accíl, át accíl, baade kessú military loiyóre át accíl, military ítare ziyólottú ai baade, Mongdur mazé ekkán gór gorí diyé, Mongdur mazé táito, Mongdur mazé uggúa biya goríyóre, baade keng keng goríyóre bilding ekkán zuraiyé, dhahañti gorí tori, lastottu fúnor modde íte zibá niki Sinsulung Rubi asé, Rubiré uddúa dhahañti goijjé de yían, eçe Mongdúya maincé hoiyé de yían fúna giyé. Ar ibá óilde Dil Muhammodor bou dhoóñr uggúa. Dil Muhammodor bou ibár nam óilde Januara Begom. Toi ódode ibá yó Cátkinna farar maiyafua, Cátkinna farar sorfarar, Dil Muhammodor Cátkinna farar sorfarar. Toi ibá Dil Muhammodor bafe edde maiya aní dile, bou riya. Tóile Dil Muhammod bout gáñthi muthi zai hotábattára cíki. Tóile Dil Muhammoddare Dil Muhammod banaiyé de uggúa usiladar asé, zibá niki Buñcor ukkóra Abdus Salamor fua Tinsu Naing hoitó, Ali Juar ehón bottoman táke de Kemp 13-t, Kemp 13 óile Hattol Gattala, Brick Field. Tóile híte uggúa ítara bacór dhak accíl, toude báñgi baade, Bolibazar mazé ekkán toude bacór dhak accíl, bacór dhak báñgi baade, Bolibazar zibá niki Haloinna Surar fua Solimma hoitó, Solimma loiyóre de Tinsu Naing loiyóre, mane ki bum báñgi sira sira faát óiyóre, tóile íte sakoré héçe ailla táikkil de sak loiyóre, sakoré héçe ailla táikke sak ukkóra loiyóre gom baade ítare ki banai diyé, tui Sengum Mong hoiyé, Sengum banai diyé farar. Tóile Sengómottú Raingóm óiye, Raingómottú abbar Raingóm hamó goré fúañti Backuzolliyó goré. Ene tene mane ki gáñthi za a baade híyantu ítara thana códda háiye en ten goríyoré, Dilláttu mane ki Dil Mammot óiye, Boholom Dillát, Dil Mammotottún mane ki Dil Mammot óiye, Holom Dil Mammot óiye. Buzí faijjó niya? Toi ibár itihas óilde dur. Toi íte laásottún zaiyóre 2012, 14 zaiyóre mane ki 2 mac anik ki óil, Céruwa Tawenkem óil. Tóile Sakúkkaça baade íte Tawenkem óil, Anfora mane ki ziyól tiyól hári baade abbar Tawenkem óiyoré uggúa Cátkinna farar maiyafua biya goijjé, óde tar farar. Maiyafua íba accíl, maiyafua íbar átot tákiyoré baade ziyól foijjól, ziyól foriyóre ítare nasa, Luntinge dóri ziyól maijjé. Ziyól mari 16-18 bosór ziyól maijjé, húntu kessú maf faiyé de íbar mazé. Tóile súriyoré yá ziyól maijjé de yá dec báñgi giyói, te ziyólot táki giyói, maiyafua íba eçé giyói, maiyafua íba eçé giyói, aijja foijjonto maijjé de yá. Toi yián bidhiyo yián no, bidhiyo yián derir, 2017-r agor. Giya, 2017-18-r bidhiyo yián. Toi íba fua tinúa óilde Dil Mammodor, mor fua uggúa Dil Mammodor fua dhoóñr uggúa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Kalma foijjó de musolman báiyaindóre añár torfóttu házare salam, házare dua. Onorár sámmottú aziya 2019 Me mácor 11 taríkor din onorár sámmottú hodún maa bóinain hotá hoibóu hoilá. Maa bóinain ziín néki hotá hoibóu ibá óilde Mongdu Cátkainna farar Dil Muhámmodor bou. Hoó saá ze one, tuáñr bou hoó ze. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí óilam de Mongdur Cátkainna farar Dil Muhámmodor bou. Te tuáñrár hañsé añí kissú sáaijjo modot saidde, onorá goillé goró. Toi añí honó ín gorí, ín honó saide manúic noó. Toi añára Bormár maijé zamai accíl de thaimor maijé ín goijjí, modot sáaijjo maincóre goijjí, bosór bosór maincóre mela sóba ókkol goru sól zorai zorai endilla onorá goró de endilla añára goijjí. Te ehón Allaye sailé fare, onorár hañsé añáre yá hoi banaiyé Allaye. Te tuáñrár hañsé aá foijjé aiccí. Toi yían añára ziyán néki sair yían tuáñra añáráre goríba. Tuáñr bou hoiyó. Toi añáttu gura gura 15 bosóror nise fañs só fua. Toi fuaindór baforé. Tuáñrár hañsé házar házar salam. Musolman báiyain, tuáñrár hañsé añára kissú saidde añár hásomare. Baba Moge dóri 18 bosór ziyól maijjé. Toi añár zamai maincóre modot sáaijjo goré de manúic. Toi goru no faile sóol der, maincóre goru sóol no faile uñráttu hórin faiyé, hórin kini loiyóre maincóre sáaijjo modot goré. E hórinoré mane aru sure aliginoré oinno fáthire bad der, e hoiyóre lagaiyóre dóri 18 bosór ziyól maijjé. 18 bosór ziyól maijjé de zagar maijé ziín néki don doulot ókkol accíl, thiañ foicá ókkol accíl nái, Bormár maijé no fari sure faijjé hoiyóre fúrai felaiyé. Toi añár gura gura fuain loiyóre añí ze hostot, añár zamaiyó ehón beci hostot dukkót halotot. Toi Romzan Córifor maijé hána fina loi dukkót, añár zamaibáttu mane ekkán biyaram asé de, diabetic biyaram, indá biyaram, diyan biyaram asé, faihánattú loi za. Toi ínolla buli dawai ocúd goríbolla kissú sáaijjo sair, Romzanor maijé ruzagún goríbolla kissú sáaijjo sair. Toi yíanolla onorár hañsé añí. Zibá néki onorár sámmottú zibá néki asé ziya, ibá óilde Mongdu Cátkainna farar Dil Muhámmodor bou, Dil Muhámmod hoó de ibá 4-5 házar Bormá thiañ accíl de dúr cénta goiccé de, hé dúr uggúa fucá ola manúic. 18 bosór zettót maze ziyól maijjé, nizor biçiye bordac gorí no fari, thiañ fucá gún súraibolla hoiyé, Bormár maze beggún fúrai baade eçé kemfor maze aái zagói foijjé. Besibittú asé de fañssúa fua, fañssúar maze duwá fua bóle Arbi fonnát diyé, tinnúa fua loi bídiyo saibólla aiccí. Onorá kalma foijjé de musolman báiyain. E zibá néki dekór, ibáyó uggúa 5000 lak thíkka accíl de híndilla uggúa maiyafua. Aziya sáre duniyar mazé onorár hañsé ítara kessú fuijjé aindólla de nizor hócomoré. Ocúk óiye de héçe kessú thiañ fucá dibolla kalma foijjé de musolman báiyain de hañsé. Allar waste kessú hórat saibólla, modot saibólla aiccé de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onará musolman bái ain, onarar hañsé, onarar hañsé añí ekkán hotá hoitó saidde. Añáttu gura gura fañssúa fua, fañssúa fua maiyé, uggúa dhoóñr añár dháke asé dé, íba yá dhoóñr morotfua. Te honó hamainna nái, toi añár zamaiyóre 18 bosór ziyól mari félaiyé, bamot dóriyoré. 9 Októboror maijé dóriyoré ziyól di félaiyé 18 bosór. Toi añára besáhara óiyoré aigí giyói eçé honó ekkán añí kessú dhoóñr fuain nái dé, sáhara nofair. Te kessú racón de din loi fuain sáin solibó ki ziyólor manúic íba salaiyóm. Te onarar hañsé kessú thiañ foicá saáijjo saidde añí, añár zamaiyóttu beci dhoóñr biyaram ekkán asé. Kessú dabai ocúd goríbolla bóli onarar hañsé añí. Añí hono ham hín maze córif óide manúic no. E ham hín maze córif óide manúic no, hín maze mani muhtáz óide manúic no, Allaye añáre tuwa foijjé óiye. Onará yián házar házar onarar hañsé salam dua, onará yián añárar lai kessú saiba di. Toi yián buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.